Í fyrstu umferð gegn Káa, mjög góðan sigur í Árbænum. Káringar hvítklæddir og hér Kristinn Jónsson með hörku yfir markið. Og hér Kristinn Jónsson, Kristinn. Og þetta endar í markinu. Hvort þetta var fyrirgjöf eða skot, ég ætla að spyrja Gunnar Heiðræði hér. Símen góður þarna í markinu, hér síðan Kenny Choppart. Choppart sér hér út til hægri. Og hér Kristján Flóki sem kom inn á sem varamaður og þetta annað markið. Annar... Jafntefli jöfnuðu í restinu á móti KR Þorri Mar sem að... Og KR-menn bara skemmst á því að segja, þeir voru... Já, áttu bara þennan leik, frábært mark hér hjá KR-mönnum á 2005. Hér á bróður sinn Hrannar fyrir markið og hér kemur skot frá Sveini Margeir. Hér erum við í síðara hálfleik, hér Hallgrímur pikkar honum hérna inn fyrir. Þetta allt og auðvelt og Bjarni Aðalsteinsson að koma KR. Sóttu KR, sjáum við hér Þorra. Þorri tekur þríhyrningin. Þorri Mar Þórisson að skora sitt annað mark í jafnmörgum leikjum. Hægri bakvörðurinn. Draumabyrjun hans. Og KR-menn voru alls ekki hættir. Og hér skot sem að fer í þverslán og óefni þarna. Harley Villard með sem hafnar í sláni. Núll loka staðan í á Akureyri. Bara aðsók í hún kemur sendingin hér tilbaka og Ívar Örn með þrumu skotin Ólafur Ísson nær ekki að koma hann fram hjá Ólafi Ísson hér koma hins vegar framarar boltinn út til hægri það einn maður sem skoraði mörkin fyrir fram í fyrra það þessi gæi þvílíku skalli Guðmundur Magnússon með frábæran skalla eftir fyrirgjöf til svona gegn gangi fyrri hálfleiks en hér síðan sendingin inn fyrir og Örvar tekur bara bolta niður og takk fyrir túkall. Framar eru æfir þarna, vilja meina Örvar hafi verið rangstæður eða verið fyrir innan en